Hola, ¿qué tal? Estamos en una cápsula más de la sartén por el mango y hoy vamos a preparar lasaña de espinacas. Los ingredientes son tomatillo, espinacas, carne de res molida, cilantro, mantequilla Lala, consomé de res, sal gruesa, ajos, chile serrano, aceite de olivo, ajo picado, limones, laminitas de lasaña y queso Chihuahua Lala. Lo primero que vamos a hacer es lavarnos las manos. Muy bien, muy bien, muy bien. Como dice Milagritos, que le encanta, me anda imitando la nena. Le mandamos un saludo a Milagritos. Listo, y comenzamos. Lo primero que vamos a hacer es hidratar las laminillas de lasaña. Algo muy importante, de verdad, aunque en el paquete digan las instrucciones que se pone directamente al preparar el platillo, no le hagan caso, porque después queda crujiente y de no muy buen sabor. Entonces vamos a hidratarlas, ¿sí? Es más conveniente. Y las ponemos así atravesaditas para que no se vayan a pegar, eso es muy importante. Lo primero que hacemos, mientras vamos a preparar lo que sigue, y aquí las vamos a reservar para que se hidrate. Lo que sigue, vamos a cocinar nuestra carne molida de res. Pedí 90-10, menos grasa, que es bien importante. Y bueno, es una cucharadita nada más de mantequilla Lala para cocinar nuestra carne. Y lo primero que vamos a hacer inmediatamente después de agregar la mantequilla, poner el ajo picadito para que se saltee, para que suelte su sabor. Tenemos unos ajitos enteros, esos no. Y esto es lo que siempre les recomiendo, que cuando empiecen así como a ponerse blanquitos los ajos, es el momento de agregar los siguientes ingredientes. En este caso, la carne. Es un poquito menos de grasa, como les digo, y así como para tener más confianza, menos culpa. Y vamos a agregar la carne. Este es el punto, como queremos la carne, ¿sí? Que esté dorada, que esté suave y que no esté seca totalmente. Aquí le vamos a apagar y vamos a hacer la salsa, vamos a preparar la salsa. ¿Qué les parece? ¿Bien? Vamos a preparar la salsa. Esto lo hice desde muy temprano, cocí los tomatillos con los ajos y los chiles, ¿sí? Y una cucharita de sal gruesa. Tiene que estar muy frío esto para poderlo preparar. Entonces le dimos un tiempo antes precisamente para eso. Entonces esto lo vamos a licuar y le quitamos el exceso de caldo donde se cocieron. Vamos a empezar a licuar. Vamos a agregar un chile nada más porque se me hace que están picositos ahorita. Vamos a ponerle la mitad de un chile para la salsa. Sí está picoso, ya olió. Entonces los tomatillos. Y
los ajos que se cocieron junto con los tomatillos. Y vamos a licuar muy bien. Vamos a poner aquí en este refractario. Aquí vamos a agregar el aceite de olivo. Acuérdense, es al final, al final, al final. Ese es el secretito de esto. Esta salsa la podemos usar para tacos, para tostadas, para todo eso, pero es algo muy muy especial para la lasaña que vamos a preparar. Pusimos aceite de olivo y enseguida el jugo de limón fresco. En el momento lo vamos a exprimir el limón y lo vamos a colar, sin semillas, muy importante. Las semillas amargan los platillos, sobre todo cuando la masticas, ¿no? Listo, ya tenemos nuestra salsa que está deliciosa. Vamos a engrasar con mantequillar nuestro molde ligeramente con la deliciosa mantequilla Lala. Fíjense que la mantequilla sirve aparte para darle sabor, para que no se pegue la pasta y para que no se manche el molde, de verdad. Entonces es para que siempre estén como nuevos. Listo. Y vamos a empezar a hacer nuestra lasaña. Ya están las laminitas hidratadas. Vamos a ponerlas así. Lo primero que se ponen son las 2 laminitas, dependiendo del tamaño del molde. Fíjense que encogen un poquito al momento de que se